Ensemble, nous allons faire du très bon travail. S'il y a une chose que j'ai apprise concernant les experts, c'est qu'ils y connaissent que dalle. Avec mon strap. Je veux sortir avec un rappeur. Je connaîtrai tout son flow, ses mots par cœur. C'est là, genre, je suis vraiment dans la trap house, mon gars. C'est là, c'est plus la peine de faire le Mario, la jeune freluquette, c'était ma ça. Eh, j'ai dit bonjour. Eh oh, je suis là. Je vous laisse en compagnie de Pete. Pas le temps de te faire belle quand le faire belle. Ça en ouf, tous les jours, tous ces gens faut que j'entertaine. Pour des housses, pour des sourires, j'entertaine. Crois pas que c'est facile, faut de la gamberge mec. Mais tranquille, j'ai bac scientifique comme Jean-Pierre Sec. Ouh, j'suis pas cool à bon sus ma teubie. Tellement de flow, j'te coupe 3 fois le flow repu. Aïe, tu es en retard. Ça va, wesh. Bonsoir, monsieur. Ouais. Je peux vous servir quelque chose à boire? Ouais, moi, méga diplôme. Deux méga. Allô On t'appelle lui? Allô, oui, bonjour, ici la SACEM, les émissions. Est-ce que vous pouvez essayer de me rappeler au 01 47 15 44? Dis dans ton haut-parleur, j'passerai ma. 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 Oh Jacques, parle-moi encore. C'est difficile, tu sais, je ne sais pas quoi dire. Tu es si loin de moi. Raconte-moi une histoire. Une histoire? Tu sais que... ce qu'il faut faire pour vivre au milieu des sirènes. Non. Dis-moi. Tu descends au fond de la mer très loin. Si loin que le bleu n'existe plus. Là où le ciel n'est plus qu'un souvenir. Une fois que tu es là, dans le silence, tu y restes. Et si tu décides que tu veux mourir pour elle, rester avec elle pour l'éternité, alors, elles viennent vers toi et jugent l'amour que tu leur portes. S'il est sincère, s'il est pur, et si tu leur plais, alors elles t'emmèneront pour toujours. J'adore ton histoire. Quand tu plonges comme ça, qu'est-ce que ça te fait? C'est comme si je glissais sans tomber. Le plus dur, c'est une fois en bas. J'avais jamais vu de nuit aussi calme. Je regarde enchaîner les cigarettes. Et c'est long que l'on se lance, on entend toujours les cigales. On se blesserait même avec 0 mot. Pourtant aucun jour sur cette terre ne pourrait étouffer le cri de nos phéromones. On risque pas de tenir longtemps. Tu m'as même comparé à Lucifer. Non mais j'hallucine. Je sais déjà ce que la distance entraîne. Soit c'est la guerre pendant 10 ans sans trêve, soit je la quitte en lui disant pourquoi notre histoire n'aurait jamais pu finir dans le calme et la tendresse. Notre histoire n'aurait jamais pu finir dans le calme et la tendresse. Je te déteste pas, cette phrase qui dit c'était trop beau pour être vrai. C'était trop beau pour être vrai. Je ne pourrai jamais
sais déjà ce que la distance entraîne. Soit c'est la guerre pendant 10 ans sans trêve, soit je la quitte en lui disant garde le sourire, plus rien n'est grave. Tant qu'il nous reste une seconde de souvenir dans le crâne, nos deux corps pourraient mourir, j'ai déjà fait le deuil. Maintenant pars loin de moi, une larme cachée dans l'œil. Notre histoire n'aurait jamais pu finir dans le calme et la tendresse. Notre histoire n'aurait jamais pu finir dans le calme et la tendresse. Je te déteste comme cette phrase qui dit c'était trop beau pour être vrai. Bébé, serre-moi fort que j'oublie que c'est le chaos, c'est le chaos. Regarde-nous le destin pas honte, les dieux ont pas honte. J'ai tout foiré cette année, c'est toujours en chantier. Est-ce qu'on peut revenir en janvier? Son regard me traverse le corps comme une longue aiguille. On dirait bien qu'on est cuit, nous deux dans la même voiture, on fonce vers la mort. On se déteste tellement qu'on refait l'amour. C'est comme la drogue, on a de quoi planer. Sous son dos, mon torse fait de l'aquaplaning. Le problème c'est que ça me rappelle pourquoi je l'aime. Je revois le début, les premières semaines. On pourrait repartir à zéro et prendre le premier âge comme dans un film de merde. Mais c'est du délire, garde le sourire, plus rien n'est grave. Tant qu'il nous reste une seconde de souvenir dans le crâne, nos deux corps pourraient mourir, j'ai déjà fait le deuil. Maintenant pars loin de moi, une larme cachée dans l'œil. Notre histoire n'aurait jamais pu finir dans le calme et la tendresse. Notre histoire n'aurait jamais pu finir dans le calme et la tendresse. Je te déteste comme cette phrase qui dit c'était trop beau pour être vrai. Il faut une bonne raison pour remonter. J'ai des fois du mal à en trouver. Non, c'est pas grave. Frelon, c'est pas grave. On vous croyait inséparables. Tout le monde est passé par là. Dans les parages, bonheur ne montrera jamais son vrai visage. Fausse vérité, vrai mensonge, mirage. Il te traite comme un animal. Si t'es pas né du bon côté du rivage, fuck, je veux plus m'asseoir à leur table tant que j'ai ton corps dans mon paysage. C'est pas grave, c'est pas grave. C'est pas grave, c'est pas grave. Non, c'est pas grave, j'suis passé par là. C'est pas grave, si t'as le cœur irréparable. C'est pas grave, te quiero. Non, j'rigole, je ne t'aime plus. Je mène une vie superflue. J'leur mes crochets hypercute sur une intrus déjà vue. J'vis comme chercheur d'or, cherche à tromper la mort. Qui de nous deux est plus fort? On ne s'est jamais mis d'accord. Non, c'est pas grave. Frelon, c'est pas grave. On vous croyait inséparables. Tout le monde est passé par là. Dans les parages, bonheur ne montrera jamais son vrai visage. Fausse vérité, vrai mensonge, mirage. Il te traite comme un animal. Si t'es pas né du bon côté du rivage, fuck, je veux plus m'asseoir à leur table tant que j'ai ton corps dans mon paysage. C'est pas grave, c'est pas grave. Non, c'est pas grave, c'est pas grave. Non, c'est pas grave, j'suis passé par là. C'est pas grave, si t'as le cœur irréparable. C'est pas grave. C'est pas grave, non. C'est pas grave, c'est pas grave. C'est pas grave.
encore à cette américaine? Eh bien, n'y pense plus. Te rends pas malheureux. Il y a tellement de femmes sur la Terre. Tu sais ce qu'on dit, une de perdue, 10 de retrouvée. Quand j'avais 17 ans, j'étais tellement amoureux que j'ai failli me suicider pour une fille. 2 ans plus tard, je ne me souvenais même plus de son nom. Prends-moi, Jacques. Le temps, ça efface tout. Mais j'ai pas envie que ça s'efface.
profondeur. Ouais, si t'as encore beaucoup de choses à nous interdire, tu nous fais une liste, comme ça on la collera sur le bureau, ok? Juste ton doigt. N'en blaguez pas, les gars. C'est très dangereux, l'alcool, avec cette pression. Enzo, on est très profond là, hein. Vas-y, suce ton doigt. Ah oui, avec ça, on va voir des sirènes partout. I don't care. 난 상관없어. 너가 뭐라고 하든 난 그냥 할 거야. 내가 하고자 하는 거 그냥 할 거야. 내가 하고 싶으니까. Ah, tu sais à quoi on reconnaît un belge dans un sous-marin? Eh bien, c'est le seul qui a un parachute. 계속 할 거야. 계속 할 거야. I don't care. I don't care. 내 삶 속에서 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 속에서 무엇이든 바랄 수 있어 내 삶 속에서 내 삶 속에서 내 삶 속에서 무엇이든 바랄 수 있어 난 나를 믿어 난 나를 믿어 내 삶 속에서 무엇이든 바랄 수 있어 내 삶 속에서 내 삶 속에서 내 삶 속에서 무엇이든 바랄 수 있어 난 나를 믿어 난 나를 믿어 내 삶 속에서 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 무엇이든 바랄 수 있어 내 삶 속에서 내 삶 속에서 내 삶 속에서 무엇이든 바랄 수 있어 난 나를 믿어 난 나를 믿어 내 삶 속에서 무엇이든 바랄 수 있어 내 삶 속에서 내 삶 속에서 내 삶 속에서 무엇이든 바랄 수 있어 난 나를 믿어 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 난 나를 믿어
내 삶 속에서 무엇이든 바랄 수 있어 내 삶 속에서 내 삶 속에서 내 삶 속에서 무엇이든 바랄 수 있어 난 나를 믿어 난 나를 믿어 내 삶 속에서 무엇이든 바랄 수 있어 내 삶 속에서 내 삶 속에서 내 삶 속에서 무엇이든 바랄 수 있어 난 나를 믿어 난 나를 믿어 내 삶 속에서 무엇이든 바랄 수 있어 난 나를 믿어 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 Ça se passe bien, ça se passe bien, ça se passe bien. Ouais. Je vous remets la même chose. Tout pareil, tout pareil. Très bien. En plus épicé. Ouais. Avec glace. En plus épicé. Faut savoir ce que tu as en tête, mais t'as rien à savoir. Toi, tu devrais oublier ce que tu sais. Voilà ton problème. Oublie ce que tu crois savoir à propos de la vie, à propos de l'amitié, et puis tout spécialement de toi et moi. Quoi? Mais qu'est-ce que tu veux dire par là, je comprends pas. Mec, vous auriez aimé faire quoi avant de mourir? Peindre mon autoportrait. Construire une maison. D'accord. Et toi? J'en sais rien du tout. Attention, reste à droite. Tu connais sûrement la réponse à cette question. Si tu devais mourir maintenant, elle te ferait quel effet ta putain de vie? J'en sais rien, elle me ferait aucun effet, ma putain de vie. C'est ça que tu veux m'entendre dire? Déconne pas. C'est pas suffisant. Merde, arrête tes conneries. Taille-les. Putain de bordel de merde, va te faire foutre. Merde, donc Fight Club. Merde, à marre là, j'en ai ras-le-bol de tes conneries. D'accord. Qu'est-ce qu'il me faut? Arrête de faire le malin. Tiens le volant. Regarde-toi. Tiens le volant, je te dis. Regarde-toi. T'es vraiment pitoyable. Pourquoi? Qu'est-ce que tu racontes? Pourquoi j'ai fait sauter ton appartement, à ton avis? Quoi? Pour toucher le fond, il suffit pas d'un week-end. C'est pas comme un de tes putains de séminaires de merde. Arrête de chercher à tout contrôler. Laisse faire les choses. Lâche-toi. Bon, parfait. Parfait. Je n'avais jamais eu d'accident de voiture. C'était donc cela que ressentaient les victimes avant que je ne les transforme en statistiques dans mes rapports. Nom de Dieu. Ah, on a frôlé la vie, hein. Je regarde autour de moi et je vois un tas de nouveaux visages. Vos gueules. Ça veut dire que beaucoup d'entre vous ont enfreint les 2 premières règles du Fight Club. Putain, je vois ici les hommes les plus forts et les plus intelligents que j'ai jamais eus. Je vois tout ce potentiel. Et je le vois gâché. Je vois une génération entière qui travaille à des pompes à essence, qui fait le service dans des restos, qui est esclave d'un petit chef dans un bureau.
pub nous fait courir après des voitures et des fringues. On fait des boulots qu'on déteste, pour se payer des merdes qui ne servent à rien. Nous a appris à croire qu'un jour on serait tous des millionnaires, des dieux du cinéma ou des rockstars. Mais c'est faux. Et nous apprenons lentement cette vérité. On en a vraiment, vraiment plein le cul. Vraiment plein le cul.
que la cavalerie polonaise qui a pas fait le déplacement. T'es vivant. Je t'ai sauvé. Crois-tu qu'il serait reconnaissant? Non. Au lieu de ça, il desserre pas les dents. Tu veux en discuter? M'envoyer me faire foutre? Me faire foutre? Il fallait le tuer, Fanning? Fanning? Qui c'est celui-là? Le flic que t'as dégommé. Pourquoi il a fallu que tu le tues? Il devait avoir une famille, des enfants qui verront plus leur père. Il me croyait, lui. Oh, c'est qu'il te croyait, c'est pour ça que j'aurais pas dû le flinguer. Rien à voir. Je crois bien que si. Oui, bon peut-être, oui. Et alors? Je fais ça pour vivre. Tu parles d'un boulot. Dirige-toi vers le centre. Pourquoi le centre? T'es fâché avec les maths. J'avais 5 contrats, j'en ai honoré 4. Pourquoi tu changes pas de taxi, que tu me flingues pas? T'es à la hauteur, on a commencé ensemble. 2 destins liés, coïncidence cosmique, tu vois? Que du baratin. Ces trucs-là. Baratin, tu dis? T'es le champion du bourrage de crâne, tu te le bourres tout seul. Je fais quoi, moi, déjà? Ah oui, le balai, je tue les méchants pas beaux. C'est pas ce que tu m'as dit? Et tu m'as cru, peut-être? Ils ont fait quoi, alors? Qu'est-ce que j'en sais? Ils avaient des... bonnes têtes de témoins à charge, selon moi. Peut-être pour un procès fédéral impliquant un homme qui n'a pas envie que des témoins le chargent. Ah voilà la raison. Le pourquoi, y a pas de raison. Aucune bonne ni de mauvaise raison, ni de vivre ou d'y rester. Et toi, t'es quoi, alors? Indifférent. Réfléchis. Des millions de galaxies où scintillent des millions d'étoiles et un point apparaît l'espace d'un instant sur l'une d'elles. Voilà ce que nous sommes, perdus dans l'espace. Toi, moi, ton poulet. Qui s'en souviendra? Tu vas où, comme ça? C'est-à-dire? Si un gars vient te mettre un couteau sous la gorge et te dit « Je veux que tu m'expliques ce que tel ou tel humain a dans la tête » ou je te bute sans discussion. C'est quoi son truc? Qu'est-ce qu'il attend de la vie? Comment il voit les choses? Non, t'en saurais rien parce que tu... Le type te flinguerait tout de suite parce que t'as aucune idée de ce qu'il peut y avoir dans la tête des gens. T'es une ordure, mon frère, une vraie ordure. Pourquoi? D'où tu sors? T'es un de ces mômes qui ont grandi en maison de correction? Y a rien dans ce crâne? Tu sais, c'est vrai, il y a des composants communs à tout le monde qui marchent plus ou moins bien, mais chez toi, non mec. Que dalle. Pourquoi tu m'as toujours pas tué? Il a fallu que je tombe sur le taxi adepte de Sigmund Freud et des courriers du cœur. La question tient toujours. Tu te vois comme t'es? Petit mouchoir, taxi aseptisé, de belles limousines, bientôt combien tu as devant toi? Ça te regarde pas. Un jour, mon rêve se réalisera. Un matin, au réveil, tu comprends que ce rêve n'arrivera jamais. Toutes ces années, il t'a taraudé. Il fout le camp, t'es au bout de la route. Il ne s'est rien passé, ça n'arrive jamais parce que finalement t'as rien fait pour ça. Tu le ranges dans un coin de ton cerveau et tu t'affales dans ton fauteuil pour t'abrutir de séries télé jusqu'à ce que ton existence de merde s'arrête. Alors me bassine pas avec tes meurtres. Il te suffirait de te filer un apport pour une caisse à rallonge. C'est comme pour cette fille, t'as aucune intention de l'appeler. Qu'est-ce qui fait que t'es encore collé à ce volant? Explique. C'est que je me suis jamais interrogé. Tu sais, sur moi, ce que je suis, j'aurais dû le faire. J'ai fait semblant de miser sur mon avenir, mais c'était perdu d'avance. Oh oui. Lève le pied. Tout doit être parfait pour se lancer, partir sur les chapeaux de roue. Il y a longtemps que j'aurais pu le faire. Feu rouge. Mais tu vois là, tout de suite, tu veux que je te dise? J'en ai plus rien à faire. C'est vrai? Après tout, qu'est-ce qu'on s'emmerde? Vu qu'on est tous des tâches insignifiantes dans ce merdier universel. Les conneries cosmiques.
Comme dit l'inadapté que je me trimballe. Mais tu sais quoi? Je te remercie d'être là. Ça a servi au moins à ça. Grâce à toi, je vois les choses autrement. Ça fait quoi après tout? Rien? Alors autant en finir. On perd pas grand-chose, pas vrai? Ralentis. Pourquoi? Autrement tu nous butes tous les deux, c'est ça? Vas-y, appuie. Ralentis. Sinon quoi? Tu me descends? Tu vas me descendre? Tu vas nous tuer? Hein? Vas-y, appuie. Tue-moi. Ralentis. T'avais raison. Tu sais quoi, Vincent? Va te faire foutre. you do what they told you. Now you do what they told you. Now you do what they told you. Now you do what they told you. You're under control. Now you do what they told you. You're under control. Now you do what they told you. You're under control. And now you do what they told you. Now you're under control. And now you do what they told you. Now you're under control. And now you do what they told you. Now you're under control. And now you do what they told you. Now you're under control. And now you do what they told you. Those who died are justified. But wearing the badge, they get chosen white. You're justified. Those that died, but wearing the badge, they get chosen white. Those who died are justified. But wearing the badge, they get chosen white. You're justified. Those that died, but wearing the badge, they get chosen white. Come on.
Ne jamais commencer avec la tête. La victime devient confuse. Elles ne sont pas le cousin. Tu vois? Tu me réclamais. Je suis là. Je voulais savoir ce que tu ferais. Et tu ne m'as pas déçu. Tu as laissé mourir 5 personnes. Et ensuite, tu as laissé Dan te prendre ta place. Même pour quelqu'un comme moi, ce n'est pas très cordial. Où est Dan? Cet arrêt de la pègre te veut le mort pour que les choses reprennent l'allure qu'elles ont eue un jour. Mais je suis réaliste, je sais qu'on ne revient jamais en arrière. Tu as changé la donne. À jamais. Alors pourquoi cherches-tu à me tuer? Je n'ai jamais cherché à te tuer. Qu'est-ce que je ferais sans toi? Je me remettrais à arnaquer les petits mafieux. Non, toi, tu me complètes, mon vieux. Tu es une belle ordure qui tue pour l'argent. Ne parle pas comme eux, c'est pas toi. Même si tu voulais être comme ça. Pour eux, tu n'es qu'un bizarroïde. Comme moi. Pour l'instant, ils ont besoin de toi. Mais après un certain temps, ils vont sûrement te larguer. Comme un lépreux. Leur moralité, tu vois, leur code, c'est une mauvaise blague. Ils te bazarderont à la première alarme. Ils sont aussi droits que ce monde leur permet de l'être. Je te le prouverai dès qu'il y a un petit coup dur. Qu'est-ce qu'ils font, ces civilisés irréprochables? Ils se bouffent entre eux. Tu sais, je ne suis pas un monstre. Je suis à l'avant de la vague, c'est tout. Arrête-toi une seconde. Qu'est-ce qu'on va faire? Tourne-toi. Qu'est-ce qu'on va faire? Un petit devoir. Mais quel genre de devoir? Sacrifice humain. Hé, c'est un flingue? Tyler, dis-moi que c'est pas un flingue. Un flingue. Qu'est-ce que tu fous là? Qu'est-ce que tu fous? fous derrière. Non, arrête tes conneries, c'est pas marrant. Rejoins-moi derrière. Sur une durée suffisamment longue, l'espérance de vie tombe pour tout le monde à 0. Arrête, qu'est-ce que tu fous? Fais pas le con. Allez, main derrière le dos. Donne-moi ton portefeuille. Raymond SL, 1320 South East Banning, appartement A. Un petit appartement minable en sous-sol. Et comment vous savez? Les appartements merdiques en sous-sol ont une lettre au lieu d'un numéro. Raymond, tu vas mourir. Non! Nothing is over until we decided it! C'est ton papa et ta maman? Papa et maman devront demander au gentil docteur machin d'apporter des rabais de tes dents, tu sais pourquoi? Il restera plus rien de ton beau visage. Tyler, je t'en prie, arrête! Carte périmée d'étudiant de première année en faculté. Qu'est-ce que t'étudiais, Raymond? Des tas de trucs. Des tas de trucs. Les examens étaient pas trop durs? T'es demandé ce que t'étudiais? La biologie. Pourquoi? J'en sais rien. Tu voulais devenir quoi, Raymond SL? La question, Raymond, c'est qu'est-ce que tu t'étais fixé comme but? Allez, réponds-lui! Je voulais devenir vétérinaire. Les animaux? Ouais, les animaux, des tas de trucs. Des tas de trucs, mais ça j'ai compris. Bon, alors tu vas devoir reprendre tes études. Les études sont bien trop longues. Tu préfères mourir? Non, je vous en prie. Tu préfères crever, ici, à genoux, derrière une épicerie à la con? Non, mon Dieu, j'en veux pas. T'empruntes ton permis. Maintenant, je t'ai à l'œil. Je sais où tu vis. Tu n'as rien fait pour devenir vétérinaire dans 6 semaines. Tu es mort. Et puis chez toi. Cours, Forrest, cours! Ils sont pas très bien. Imagine ce que lui éprouve. Je t'assure, ça me fait pas rire. Et c'était pas marrant, pourquoi t'as eu besoin de faire ça, bordel? Demain, notre ami Raymond pensera que c'est le plus beau jour de sa vie. And now for my next number, I'd like to return to the classics. Son petit-déj aura meilleur goût qu'aucun des repas qu'on a pu faire. I got the poison, I got the remedy, I got the potion rhythmical remedy, I got the poison, I got the remedy, I got the potion rhythmical remedy, I got the poison, I got the remedy, I got the potion rhythmical remedy, I got the poison, I got the remedy, I got the poison, I got the poison, I got the poison.
Demain, notre ami Raymond pensera que c'est le plus beau jour de sa vie. Son petit-déj aura meilleur goût qu'aucun des repas qu'on a pu faire. Son cours, le dernier bonheur du jour, c'est la lampe qui s'éteint. Je vais récupérer le tableau d'ici 2 ou 3 jours, vous pouvez me faire confiance. Bien. Quel plaisir de voir un parcours si bien entretenu, c'est quand même plus agréable. Alors, heureux d'être là, Lenny, est-ce que je vois? Ah oui, il n'y a rien de mieux que le bon air frais, mais
Mais je ne comprends pas, il n'y a personne sur ce golf. J'ai demandé à ce qu'on soit seul sur le parcours. Comme ça, on ne sera pas dérangé. Victor, je t'en prie, joins-toi à nous. Tu vois ce paquet de cigarettes qui traîne au bout du piano? Oui. Eh bien, tout ce qu'il faut savoir dans la vie est écrit sur cet emballage. Que comptez-vous faire, Lenny? C'est vrai, à chaque fois que je m'apprête à vous payer, un incident regrettable se produit. Vous ne sauriez pas ce qui se passe par hasard. Tu verras qu'une partie de ta personnalité est séduite par l'illusion des grandeurs, grâce à l'insigne royal imprimé sur ce paquet doré, qui symbolise la fortune mais également le prestige. Tout cela doit te convaincre que la cigarette est de loin ta plus fidèle amie. Mais ça, Pete, c'est un mensonge. Excusez-moi, essayez-vous de me dire quelque chose? Je ne sais pas, non. Je viens juste de le faire. Et l'autre partie de toi essaie d'attirer l'attention sur l'aspect néfaste des choses. Ce rectangle sur lequel il est écrit noir sur blanc que ces petits soldats de la mort essaient délibérément de te tuer. Et ça, Pete, c'est la vérité. Je crois que vous êtes en train d'oublier à qui vous vous adressez, espèce d'ordure. Je crois que vous oubliez que vous n'êtes qu'un sale fumier d'immigrés de merde. Oh, la beauté est un charmant appel à la mort et je peux pas résister au chant mélodieux de sa sirène. Vous êtes chez moi ici, cette ville, c'est moi qui la dirige. C'est moi qui fixe les règles ici. Ah, salaud! Ah, non! Ah! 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 Oh, Dieu! Souvent, ce qui commence bien finit mal. Et ce qui commence mal finit bien. Je dois y aller, Lenny. Je déjeune avec l'adjoint au maire, votre adjoint. Comme vous le savez, vous êtes sur le 9e trou. Ça vous fera une bonne marche jusqu'à votre voiture. Vous y serez avant le lever du soleil, juste à temps pour me rapporter mon tableau porte-bonheur. Je veux le récupérer. Est-ce que c'est clair? Oui, oui. Oh. Les temps changent. Au revoir, Lenny. Tu vois, c'est pour ça qu'on aime la drogue tous les deux. Et c'est également pour ça que je refuse de rapporter le tableau. Ok, maintenant, passe-moi le feu. Excusez-moi, monsieur. On a du monde qui commence à se plaindre. Ah ouais. Quand même assez tard. Ouais, c'est bon. Justement, si vous On va baisser un petit peu. Vas-y, frère. Hey. Arrête. Excusez-moi. Vas-y, baisse un peu. Qui suis ou quoi? Toujours mon plat sur la liste. Commence-moi. Hey. Ring, make it, ring, girl, make it. 매주 하는 생각. What if it's just me? 영화 한 편 끝나듯이 As real as it can be. 급급했던 기억들은 Where I can't just see. 창문 없는 방에 When I am so free. Mother Russia in my cup and my glass is fogging up. Oh yeah, hey dog, hey what's up? Oh yeah, hey dog, hey what's up? When the sweaty walls are banging, I don't fuck with family planning. Make it rain, girl, make it rain. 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 Make it rain, girl, make it. 매주 하는 생각. What if it's just me? 영화 한 편 끝나듯이 As real as it can be. 급급했던 기억들은 Where I can't just see.
Mother Russia in my cup, and my glass is fogging up. Oh yeah, hey dog, hey what's up? Oh yeah, hey dog, hey what's up? When the sweaty walls are banging, I don't fuck with family planning. Make it rain, girl, make it rain. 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 Make it rain, girl, make it. Mother Russia in my cup. Make it rain, girl, make it rain. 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 Make it rain, girl, make it. 가만히 서 있던 자리. Nobody can really find me. 정은 없는 방이 작지. But when I am so free defines me. Make it rain, girl, make it rain. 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 Make it rain, girl, make it. Mother Russia in my cup. Make it rain, girl, make it rain. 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 James. Quand j'étais à l'hôpital, ce qu'il y avait de plus éprouvant dans mon traitement, c'était quand ils aspiraient la merde de mes poumons. C'était l'enfer. Et pendant ce temps-là, je regardais la télévision. Je te voyais gagner tous mes points. Tous tes points? Je te maudissais, je disais, je le déteste. Un jour, le médecin est venu et il m'a dit, Monsieur Lauda, puis-je me permettre un conseil? Arrêtez de penser qu'avoir un ennemi dans la vie est une malédiction. Ça peut aussi être une chance. Le sage apprend plus de ses ennemis que l'idiot de ses amis. Et je vais te dire une chose, il avait raison. Regarde-nous. La première fois qu'on s'est vus, on était des gamins. 2 têtes de cons en Formule 3. Désavoués par notre famille, sans plan de carrière. Et nous voilà tous les 2 champions du monde. C'est pas si mal, hein? Non, c'est pas si mal. Alors me laisse pas tomber maintenant. Il faut que tu continues à me provoquer. Remets-toi au boulot. D'accord, je le ferai, c'est promis. Mais j'ai l'intention de prendre du bon temps avant. Il faut garder une place pour le plaisir dans la vie. À quoi bon avoir des milliers de coupes, de médailles, des jets privés si c'est pas pour jouir un peu de la vie? Sinon, c'est pas une victoire. Rendez-vous sur le circuit, champion. Compte sur moi, champion. Sinon, ça a l'air d'aller? T'es le seul mec qui soit plus beau après avoir eu le visage brûlé. Évidemment, il ne m'a pas écouté. Pour lui, un seul titre mondial suffisait. Il avait prouvé ce qu'il avait besoin de prouver. À lui-même et à tous ceux qui doutaient de lui. 2 ans plus tard, il prenait sa retraite. Quand je l'ai revu à Londres, 7 ans après, moi j'étais de nouveau champion, et lui présentateur télé. Il était pieds nus, à bicyclette, et il avait un pneu crevé. Il vivait encore comme si chaque jour était le dernier. Quand j'ai appris sa mort à 45 ans d'une crise cardiaque, je n'ai pas été étonné, seulement triste. Les gens se souviennent de nous comme des rivaux, mais il était l'un des rares que j'aimais bien, et l'un des seuls que je respectais. Va,
Monsieur, il est 2h du matin, malheureusement nous allons fermer l'établissement. Ouais, c'est quoi votre problème avec moi là? Oh non, c'est pas contre vous, mais c'est juste que nous allons fermer l'établissement. Laisse-moi finir mon verre au moins, cousin, c'est sérieux? On a payé le verre. Clochard. Eh oh, je dois rendre l'album dans 3 jours, quand est-ce qu'on enregistre le feat? Attends, vas-y, je vais t'en faire un bien. Le bâtard. Non mais c'est bon, de toute façon. J'aime tous ceux qui sont comme de lourdes gouttes qui tombent une à une du sombre nuage suspendu sur les hommes. Elles annoncent l'éclair qui vient et disparaissent en visionnaire. Voici, je suis un visionnaire de la foudre, une lourde goutte qui tombe de la nue, mais cette foudre s'appelle le surhumain. Quand Zarathustra eut dit ces mots, il considéra de nouveau le peuple et se tut. Puis il dit à son cœur, « Les voilà qui se mettent à rire et ne comprennent point. Je ne suis pas la bouche qu'il faut à ces oreilles. Faut-il d'abord leur briser les oreilles afin qu'ils apprennent à entendre avec les yeux? Faut-il faire du tapage comme les cymbales et les prédicateurs de carême? Ou n'ont-ils foi que dans les bègues? Ils ont quelque chose dont ils sont fiers. Comment nomment-ils donc ce dont ils sont fiers? Ils le nomment civilisation, c'est ce qui les distingue des chevriers. C'est pourquoi ils n'aiment pas quand on parle d'eux entendre le mot de mépris. Je parlerai donc à leur fierté. Je vais donc leur parler de ce qu'il y a de plus méprisable. Je veux dire le dernier homme. Et ainsi Zarathustra se mit à parler au peuple. Il est temps que l'homme se fixe à lui-même son but. Il est temps que l'homme plante le germe de sa plus haute espérance. Maintenant son sol est encore assez riche. Mais ce sol un jour sera pauvre et stérile et aucun grand arbre ne pourra plus y croître. Malheur, les temps sont proches où l'homme ne jettera plus par-dessus les hommes la flèche de son désir, où les cordes de son arc ne sauront plus vibrer. Je vous le dis, il faut porter encore en soi un chaos pour pouvoir mettre au monde une étoile dansante. Je vous le dis, vous portez en vous un chaos. Malheur, les temps sont proches où l'homme ne mettra plus d'étoiles au monde. Malheur, les temps sont proches du plus méprisable des hommes, qui ne sait plus se mépriser lui-même. Voici, je vous montre le dernier homme. Amour, création, désir, étoile, qu'est cela? Ainsi demande le dernier homme et il cligne de l'œil. La terre sera alors devenue plus petite et sur elle sautillera le dernier homme qui rapetisse tout. Sa race est indestructible comme celle du puceron. Le dernier homme vit le plus longtemps. Nous avons inventé le bonheur, disent les derniers hommes, et ils clignent de l'œil. Ils ont abandonné les contrées où il était dur de vivre, car on a besoin de chaleur. On aime encore son voisin et l'on se frotte à lui, car on a besoin de chaleur. Tomber malade et être méfiant passe chez eux pour un péché. On s'avance prudemment. Bien fou qui trébuche encore sur les pierres et sur les hommes. Un peu de poison de ci de là pour se procurer des rêves agréables, et beaucoup de poison enfin pour mourir agréablement. On travaille encore, car le travail est une distraction, mais l'on veille à ce que la distraction ne débilite point. On ne devient plus ni pauvre ni riche, ce sont deux choses trop pénibles. Qui voudrait encore gouverner? Qui voudrait obéir encore? Ce sont deux choses trop pénibles. Point de berger et un seul troupeau.
Chacun veut la même chose, tous sont égaux. Qui a d'autres sentiments va de son plein gré dans la maison des fous. Autrefois, tout le monde était fou, disent ceux qui sont les plus fins, et ils clignent de l'œil. On est prudent et l'on sait tout ce qui est arrivé. C'est ainsi que l'on peut railler sans fin. On se dispute encore, mais on se réconcilie bientôt, car on ne veut pas se gâter l'estomac. On a son petit plaisir pour le jour et son petit plaisir pour la nuit, mais on respecte la santé. Nous avons inventé le bonheur, disent les derniers hommes, et ils clignent de l'œil. Ici finit le premier discours de Zarathustra, celui que l'on appelle aussi le prologue, car en cet endroit il fut interrompu par les cris et la joie de la foule. « Donne-nous ce dernier homme, ô Zarathustra, s'écriait-il, rends-nous semblables à ces derniers hommes. Nous te tiendrons quitte du surhumain. » Et tout le peuple jubilait et claquait de la langue. Zarathustra cependant devint triste et dit à son cœur, « Ils ne me comprennent pas. Je ne suis pas la bouche qu'il faut à ses oreilles. Trop longtemps sans doute j'ai vécu dans les montagnes, j'ai trop écouté les ruisseaux et les arbres. Je leur parle maintenant comme à des chevriers. Placide est mon âme et lumineuse comme la montagne au matin. Mais ils me tiennent pour un cœur froid et pour un bouffon aux railleries sinistres. Et les voilà qui me regardent et qui rient, et tandis qu'ils rient, ils me haïssent encore. Il y a de la glace dans leur rire. Bon, à demain. Vince. Allez, tiens. On s'embrasse, on chante une chanson. Oh, va te coucher le relou. Bon, allez, viens. Bon, Vince, viens. À demain, Hubert. Tu connais l'histoire de la bonne sœur? Alors c'est un mec bourré, alors comme ça il sort d'un bar et il voit une bonne sœur sur le trottoir d'en face. Tu sais les bonnes sœurs avec les grandes capes noires là. Et peuf, il lui met une grosse cacahuète dans les dents. Et peuf, encore une autre. Et au bout de 5 minutes quand il l'a bien au bout de 5 minutes quand il l'a bien lâché, il la regarde comme ça et il lui fait: Hey, je te croyais plus fort que ça, Batman. c'est pas trop mortel ça. Une bonne sœur avec une cape comme Batman. J'ai compris, mais moi je la connaissais avec un rabbin. Oh, viens par là, viens par là. Qu'est-ce qu'il y a? T'es devant là. Hey. T'es sur le toit. Hein? Tu te casses la gueule, putain. Eh ouais, t'es sur le toit, hein, enfoiré. Vas-y, Qu'est-ce que t'as dans le cul? Sans tes copains, tu flippes ta mère. Qu'est-ce que tu fais là? Tu flanques moi, hein? Qu'est-ce que tu fais là? Regardez là. Regarde. C'est l'histoire d'une société qui tombe et qui, au fur et à mesure de sa chute, se répète sans cesse pour se rassurer. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. Jusqu'ici, tout va bien. L'important, c'est pas la chute. C'est l'atterrissage. Ouais, c'est Pete. Follow sur Instagram.